Lub lav Illinois es yuav nqis lawm nram ua Indiana ces laub lug rov rau nrad, nws tsis tiaj tiaj os. Yog nej mus dab tsi tag na, Xwm Looj thiab Txawj Thoj, tsis no nej mam tuaj na, nej mus qau dej qau cawv tas los hnub no na. Hnub no tej zaum lawv mus, lawv mus tuaj tas saum no thiab, tab sis puag ta ces tshuav kuv. Nej muab conference block, nej muab leej twg block ces conference block na, ces neeg tuaj tsis tau na. Ok, ces kuv nyuam qhuav muab qheb, leej twg tuaj thab plaub nej muab block na. Peb tuaj thab plaub na, koj saib nag hmo kuv block li ntawd los tseem muab tau Txawj Looj kick out lawm thiab ntshe Txawj Looj tu siab tau ib hnub ib hmos no yawg twb tsis tuaj, puag ta yawg nyuam qhuav rov tuaj kuv thiaj hais yawg tias thov txim tsis yog txhob txwm. Ua ces tej thaum neeg nkag kiag los neeg tawm plaws ces nws nyob ze ntawd ces yus cia li ua teg nws poob lawm thiab. Yog kuv tus kwv tij no na, yog li ntawd. Tej zaum los nyuam qhuav tuaj thab thab ces kuv nyuam qhuav muab tshem kiag lawm. Ces ntshe block lawm, ntshe muaj li uas 20 nas this no. Ok, tos li neeg tuaj tsis tau kiag yog. Yog lauj. Dua maj no block neeg ces tau rov qab mus qhib xyuas seb puas block os. Cas zoo block tag kis ces mus tshuam na, rau qhov tias tuaj ces neb tuaj zov thiab nrog lawv tham na, kuv yuav mus xob yem tso. Cov niag laus li peb no mas thaum noj ntxov ntxov noj tsis tau tab sis yuav mus pw no ho zoo li plab khoob tsam pw tsis kaj ntug thiab ces yuav mus nrhiav me ntsis mov xob yem li cov niag quav yeeb tim ub tso. Nej ua tsis los, kuv yuav mloog nej tab sis kuv tsis tham lus los, nej ua tsis los tham. Kuv ua cas tus Tsheej Muag no kuv block nws tas. Muaj neeg muab nws tso tas li ne, yog ua cas? Tsis ntawm muag koj nyob no tawm los soj. Tus no kuv twb muab nws block tas lawm tiam sis mas zoo nkaus pheej nws muab nws tso tas li ne, thaum twg nws rov qab tuaj tus foom qub no na. Yog muab nws block hauv no lawm yuav tsum tshwm tshwm, nws tus foom yuav tsum tshwm tshwm, yuav tsum rov qab tuaj tsis tau na, nws tseem rov qab tuaj tau ne. Tus 612 kuv block tas li tiag, yog no rov qab tuaj tau na. Qaij dua zoj koj tias tus 612 li cas? 5023937 na. Pheej nyob qhov system no tas nws tseem kuj rov qab tuaj tau na. Koj block li cas? Ua Looj, thaum koj muab block, koj block li cas? Kuv anti block tas ces kuv block hauv no tas ces kuv twb mus sau block kiag rau hauv thiab na. Koj sau tus xov tooj tag ces koj mam li los ntaus qhov block tag ces koj muab tus number, koj muab tus number ntaus tag ces koj muab block tag rau tib si thiab. Yog li ko mas nws tuaj tsis laij na. Nws tseem rov qab tuaj thab plaub tau, kuv pom nws nyob tus phone nyob hauv no lawm. Tiam sis thaum nws rov qab tuaj, nws rov qab tuaj tus phone no tuaj tau thiab tiag. Koj hais tias tus phone ntawd twg? 612-502-3937. Koj tau peb kuv sau, kuv mam block saib zoo cas. 612, kuv xav paub tus no, 612-502-3937. Kuv xav paub tus ntev no yog leej twg na. Tam sim no twb block ne, tam sim no twb block ne tus koj na. Block mas sis ob peb hnub nws rov qab tuaj tau thiab na, kuv tsis paub tias yog cas na. Yog koj block los mas tuaj tsis tau li ntawd. Koj block los mas no matter what tuaj tsis tau li ntawd. Yog hais tias nws muaj tus passcode mas nws thiaj tuaj laib, tiam sis yog nws tuaj code no mas nws yuav tsum tuaj muaj star, muaj star. Tsis li ntawd mas nws tuaj tsis tau li na. Tiam sis cov neeg peb block no tsis coob kawg li os. Coob heev hos. Tiam sis yog koj nplaj li ko kiag los mas tsis laib li los Vauv Looj, yog tias koj kick out xwb no mas nws tuaj tau na, yog koj twb muab sau kiag lawm, koj twb nkag kiag hauv, koj mam nplaj kiag ntawd lawm thiab ces nws tuaj tsis tau li os. Yuav tsum tso nkaus xwb, tsis tso nws tuaj tsis laib li na. Tshawb tus no seb yog leej twg, kuv xav muab qhia rau na. Tus no lawv yuav nij nyiaj, kuv yuav tau them nyiaj na, kuv them nyiaj rau tso, kuv xav paub tus tes yog leej twg. Rov qab tuaj tau thiab. Nws tuaj hos, kuv twb nplaj ob peb zaug nws rov qab tuaj tau si. Tau nce tseb yuav tau siv kuv tej los nyiaj nkawd mus nrhiav ne yog. Siv los tsis siv los kav liam, tej neeg koj tej neeg tsis Tub Sim Looj nws tuaj nws hais li cas na? Nws tuaj thaj plaub. Thaj plaub nws twb tuaj cem kuv tias, nws twb hais tias kom kuv muab kuv pav tes rau Nom Pov ntaus na. Tej zaum yuav tsis yog tus ko, yog tias koj nplaj li ntawd lawm mas tuaj tsis laib lawm. Tsis mas tus foom 612 no ntag hos. Lub foom yog foom qhob noom xwb na. Nws yog foom qhob noom xwb ces nws tsis register na. Tab sis txawm li cas los koj nplaj los mas nws tuaj tsis tau li ntag, yog nplaj li koj hais xwb mas no matter what nws tuaj tsis tau lawm. Lwm hnub rov qab tuaj seb tus foom no kuv muab sau tseg na, lwm hnub seb tus foom puas yog tus no na. Koj rov qab muab xyuas kom zoo zoo, yog koj nplaj li koj hais ko kiag mas tsis laib, nws tuaj tsis laib li lauj. Yog peb tsis tso mas nws tuaj tsis laib li. Yeej lwm zaus yog rov qab tuaj koj paub no koj mam xyuas zoo zoo seb puas yog tus qub xwb mas. Tsis li ntawd ces nws tuaj computer xwb. Nws ruam tuaj tsis tau computer, nws no kuv ntsia nws ruam ruam na. Lwm zaus rov qab tuaj koj mam li, koj twb paub suab koj mam li xyuas seb puas. Quav yeeb na, quav yeeb tuaj xwb na. Ok. Koj cov lus nag hmo koj tham ib tag hmo nyob saum YouTube lawm yog. Peb tus tub YouTube mas ua hauj lwm zoo kawg nkaus li na. Nyob saum haj yam zoo. Kuv mam li khoom thaum twg kuv mam los tham ib sob kuv rov qab muab tso cov lus seb puas nrov zoo me ntsis thiab. Saturday night sawv daws khoom khoom na, muaj dab tsi los tham lauj. Kuv ib tug neeg no kuv hais rau nej hais tias luag cov neeg ntse no luag tham lus txawv, peb cov neeg txawv no thiab hos luag tsis yog neeg tham lus dog dig no. Sawv daws yeej xav hais tias ntshe cov xib hwb sawv daws yuav chim rau Pov no lawm, lawv tsis chim lawm, lawv hais tias yeej vim yog Pov muaj kev kub kev ntxhov lawm, es Pov thiaj li tuaj hais cov niag lus tsis qab tsis tsuag, cov niag lus ruam, lus tsis yog lus tsim txiaj li Pov hais ntawd no ne. Tuaj xev ib co lus dag dag, xev ib co lus tsis tseem ceeb tuaj tham rau sawv daws mloog sawv daws hnov ne. Ces yog li ntawd lawv tseem foom koob foom hmoov rau Pov xwb lauj, lawv tsis tau cem Pov ib los li lawm. Kuv qhia rau nej tias ua neeg yuav tsum coj li no thiaj yog na. Yuav tsum hais li no mas thiaj yog. Mas cov xib hwb lawv yeej tsis yog ruam kiag, lawv ntse tag tag. Lawv paub hais tias txog txij Pov tuaj tham li no mas yog Pov muaj kev kub ntxhov hauv Pov tsev neeg, hauv Pov cov phooj cov ywg, hauv Pov txoj kev coj noj coj ua, Pov lub neej kev nyiaj txiag, me tub me nyuam ib puas tsav yam ntshe Pov muaj kev kub ntxhov lawm, Pov ua tsis tau coj tsis yog lawm, es Pov thiaj li tuaj tawm tsam sawv daws zoo li no. Tos tsis nyoog tus ub tus no twb tsis tau hais li ntawd los Pov coj mus dag li ub li no. Pov iab liam txhua leej txhua tus, cem tus ub tus no los cov neeg txawj neeg ntse ces tham li cov xib hwb ntawd tham xwb os. Thov kom Vajtswv foom koob foom hmoov rau Pov es Pov nrhiav tau noj nrhiav tau haus es Pov thiaj tsis kub ntxhov na no xwb lauj. Luag tsis tau cem Pov na, luag hais lus zoo npaum no na. Es qhia rau nej os, luag cov neeg zoo mas ub, txoj kev luag tau koob tau hmoov los luag yeej zoo txaus lawm tiag na. Xav hais tias ntshe luag chim no tab sis luag tsis chim li na. Luag muab txoj kev chim na tig los ua txoj kev zoo lawm na. Luag muab txoj kev quaj tig los ua txoj kev luag lawm na. Qhov no yog luag yog neeg ntse nws paub tab tiag, luag yog Vajtswv cov tub txib tiag na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb sawv daws nco ntsoov os. Tej tham toj tau na. Yog lawv li thiab lawm. Pov hais kiag xwb, nej pom peb cov xib fwb lawv tsis nrog Pov sib ceg, luag cov tias thov Vajtswv zam txim rau yawg Pov txom nyem ntawd. Tab ntshe nws nrhiav noj tsis tau, nws thiaj li tuaj muab lawv mus nrhiav noj no xwb na, luag hais li ntawd xwb. Ok, cov neeg tso saum YouTube ces yog coj mus ua lag ua luam xwb ne. Ces yog nws tseem ua lag ua luam saud xwb ces nws tseem txom nyem heev no los mas. Nws tseem tsis tau muaj dej muaj nws ua es nws tseem yuav txom nyem, es nws thov Vajtswv kom nws nrhiav tau tej qho laj kam zoo ua es tau nws noj nws haus es tsis txhob muab cov neeg nrov nrov coj tuaj ua luam no xwb na. Tas li ntawd lawv twb tsis npau taws na. Koj tseem cem npaum cas ntxiv los yeej tsis muaj ib tug xib fwb tuaj tab koj li hais. Koj yeem cem ces koj yeem txaj muag, koj yeem cem ces koj yeem txaj muag xwb. Koj yeej tsis hnov ib tug xib fwb yuav tuaj tawm tsam koj li os. Koj yeem cem ces koj yeem txaj muag koj tus kheej. Koj hais lus rau tim pob tsuas xwb lawm, ces cov lus no rov qab txhawm los rau koj xwb. Lawv tsis muaj neeg tuaj nrog koj sib cav sib ceg. Koj yuav txaj muag heev os. Yog txaj muag heev. Xib fwb mas, xib fwb tias tsis tso nej ua peb tej hauj lwm xwb txaus, xib fwb tsis tuaj li. Rau qhov tsis tsim nyog xib fwb tuaj hais lawm mas tus neeg zoo li Pov mas lawv yeej paub hais tias txawm yog Vajtswv nqes kiag los hais los hais tsis tau nws no lawm, yog ntawd peb hais ntawd lawm xib fwb yuav tuaj hais nws dab tsi. Koj paub peb cov xib fwb txog txij lawv txiav txim siab mus ua xib fwb na, lawv muaj degree, lawv kawm tiav master, doctor degree, lawv muaj peev xwm lay down lawv tus kheej los mus ua ib tug servant. Nyiaj txiag lawv tau li cas tsis tseem ceeb rau lawv, lawv serve Vajtswv na. Es yawg Pov khib nyiab no, yawg khib nyiab txom nyem pluag kug, tsev twb tsis muaj nyob li no, mus cem luag es luag yuav mob siab na. Tsis li hais ntaus sab no luag tseem cev sab tod rau tias koj ntaus puas tau txaus na. Hle lub tsho no rau luag tseem hais tias koj puas yuav lub ris ntxiv na. Npaum li no, ib los rau nej ntxiv os. Kuv tham ib los rau nej ntxiv. Kuv hais rau nej hais tias ua neeg nyob tsuam pes tsawg los kom paub txaj muag. Luag cov xib fwb no, tau kev niaj hnub nim no luag hais lus li luag hais ntawd los luag tsom tus neeg zoo tus neeg tiag, luag tsom tus neeg muaj, luag tsom tus neeg uas muaj meej mom hais lus tsis dag. Kuv qhia rau nej hais tias yog vim li cas luag thiaj ntseeg peb cov tom no tshaj li tus Pov Ruam ntawd, vim luag paub peb thiab luag yeej pom peb lub neej hais tias peb tsis yog cov neeg zoo li Pov tham, thiab peb tsis yog cov neeg do dej tuaj khav txawj khav ntse, tuaj khav muaj zoo li Pov. Es peb tsis yog hom neeg zoo li ntawd. Peb yog hom neeg peb tham txij li cas peb yeej muaj txij li ntawd, peb tham zoo li cas peb yeej zoo txij li ntawd. Es qhov ntawm no thiaj yog qhov lawv sawv daws ntseeg peb, es peb thiaj yog cov neeg hais lus tseeb hais lus tiag. Es kuv qhia rau nej hais tias qhov ntawm no mas thiaj yog qhov thiaj li yuav kav ntev. Qhov Pov mas Pov tuaj hais lus dag, Pov dag hais tias Pov yog tus neeg muaj, tab sis Pov tsis muaj. Pov dag hais tias Pov yog tus neeg ntse, tab sis Pov tsis ntse. Peb ua txhua yam kom Pov qhia Pov txoj kev ntse los Pov qhia tsis tau. Niaj hnub nim no Pov tuaj cem neeg rau ub rau no, cem neeg tsis muaj chaw txawb, cem neeg tsis muaj chaw rau, zoo nkaus li ib niag me nyuam yaus vwm vwm dag dag xwb. Zoo li ntawd leej twg thiaj li yog hais tias Pov yog tus neeg ntse no na? Es kuv hais rau nej hais tias qhov ntawm no qhia tau rau neeg ntiaj teb hais tias yog thaum twg peb cov tom no peb hais tias Pov yog tus neeg phem, Pov yog tus neeg liam, Pov yog tus neeg pluag, Pov yog tus neeg liam txwv, lam tau lam liam kwv tij neej tsa sawv daws no ces yog li ntawd lawv yuav ntseeg peb vim peb tham lus tseeb, peb tham lus yog, peb tsis dag. Ho Pov mas Pov yuav nyiam tham npaum ub npaum no los luag paub hais tias Pov dag. Pov yog ib tug tib neeg hais lus tsis tseeb, vim Pov tsis muaj ib qho sau rau neeg ntiaj teb pom hais tias Pov no lub neej yeej ruaj yeej khov, Pov lub neej yeej zoo, es Pov qhuab ntuas tib neeg yeej ntuas tau qhuab tau, es luag txawm tsis qhuas Pov cov lus los kom luag qhuas Pov lub neej. Pov tsis muaj tej zoo li no los qhia rau tib neeg paub tib neeg pom. Ces yog li ntawd lawv thiaj paub hais tias Pov no hais lus dag, Pov hais lus liam, Pov hais lus qab huam xwb. Yog li ntawd Pov hais lus thiaj tsis tseem ceeb, peb cov tom no hais lus thiaj tseem ceeb dua, es qhov ntawd thiaj yog qhov tseeb, es qhov no thiaj yog qhov uas tom ntej no nej sawv daws yuav pom qhov tseeb, paub qhov yog thiab paub qhov tiag hais tias leej twg yog tiag leej twg yog dag no na. Es kuv tham li no, nej nco ntsoov cov lus no es nej tham toj mus lauj. Yog los khwv li zeb lawm ces peb ua neeg nyob ces peb yuav tau txhob dag lawm thiab, muaj li cas hais li ntawd, qhov tsis muaj los tias tsis muaj no los mas tsis txhob hais tias thaum yus mus txais tsis tau luag ces yuav mus cem tias luag pluag, nws yog pluag es thiaj hlub tsis tau, thiaj tsis muaj pub. Luag tus qau thiab luag noj qe rau luag xwb, luag thiaj chim siab tag npaum li ntawd mas nej tsis paub tias Pov thiaj, nej xav tias Pov dag tias kuv muag yeeb, 90 kuv twb muag yeeb los lawm, 88 kuv tseem, li zeb kuv tseem ntaus mas quav tsiaj haib kawg hauv Vib Nais na, kuv tseem ncaws pa av nrho pa lug hauv Vib Nais na. 88 kuv tseem kawm ntawv pem, nej cov khej peb kuv tseem kawm hauv khau, lub khau nyob ntawm Xab Has Kos ib sab na, kuv tseem kawm xam nyob hauv na, mos peb nyob hauv na, lub sij hawm 88 na, kuv twb tsis tau txog Amelikas na, es kuv tseem tsis tuaj muag yeeb tim no lawm. Ho, ua neej nyob mas txaj txaj muag. Thaum ntej Pov, Pov dag tsis loj thiab yog, peb cov tias nim no Pov yuav xiam hlwb luaj li os. Kuv xav tias cas los yog xiam hlwb os, tej qhov tsis muaj los ces cia li muab hais li lawm na. Koj xav tias 90 no kuv twb tseem nyob Thaib teb na, es kuv tseem sib muag yeeb tim no, ua cas yog muag yeeb dua nuj xwb ces yog. Khuv Awj cov nyob ntawm tab laj, Khuv Awj cov nyob ntawm tab laj xoom ib uas mus pem kev mus pem uas xoom peb nyob ntawm Khuv Awj ntawd, ze ntawm tab laj xoom ib. Yog cov lus ntawd yog tham rau leej twg mloog na, yog hu ua Hmoob Meskas lawm ces paub tas lawm, ntshe ho tshuav Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj los yog ua cas. Xyov lawv puas mloog thiab es. Tus twg nplua nuj nyob teb chaws no, yog muag yeeb xwb, koj tus twg nplua nuj koj mus ua phooj ywg nrog ntawd ua cas nplua nuj mas koj thiaj paub luag ua cas luag thiaj nplua nuj li. Koj yuav tsum ua phooj ywg nrog luag mas koj thiaj paub li. Es koj leej twg nplua nuj koj saib tam sim no tus kwv tij Hmoob Xyooj uas nplua nuj kawg nyob Sacramento yog kuv ib tug txheeb ze thiab yog tus ntawd los yog muag yeeb thiab xwb ne. Lub zos Vib Nais nej cov nyob Sacramento, zos Vib Nais tus tswv na, es yog uas lub npe yog hu ua Neeb yom. Neeb nkawd ob niam txiv ntawd nplua nuj kawg. Peb yog nyob koom zej koom zos los yom, zoo siab nkawd nplua nuj peb yeej nrog nkawd zoo siab tias yuav muaj ib tug neeg sib paub txheeb ze li no. Kuv txaj muag mus hauv nkawd lub lab na, thaum twg kuv tuaj nkawd cev dej cev ub cev no yus noj dawb xwb ces kuv txaj muag li os, rau qhov tias yus tuaj deb deb ces luag pom yus xwb ces luag cia li khaws ub khaws no rau yus ces yus txaj muag na, rau qhov luag yuav los lawm, tiam sis luag muab pub yus noj na ces yus txaj muag. Tus no los muag yeeb thiab. Tus no yog kuv ib tug txiv ntxawm thiab no pom nplua nuj kawg nkaus ho. Kawg tias luag nplua nuj npaum ntawd, luag siab zoo npaum ntawd, los luag tseem nplua nuj npaum ntawd, los yog luag muag yeeb. Ua cas koj tsis hais tias luag muag yeeb thiab? Yawg peb tham li ko ntshe thaum yawg muag yeeb yawg thiaj tau nyiaj los yuav tsev pam tuag ob peb puas phav los yog li cas thiab yom? Koj yeej paub hais tias teb chaws no tsis muaj neeg quav yeeb lawm na. Cov quav neej yeeb yog cov tsawg tsawg lawm xwb na, cov laus tuaj tim ub lawm. Peb cov hluas tiam no tsis muaj neeg quav yeeb li na. Es koj yuav muag yeeb es koj yuav ua cas no? Koj ua neej nyob mas yog koj tsis pom lub ntiaj teb no tig li, koj tsis pom neeg mus saum hli li, koj tseem nyob naj tsab naj tsoos, koj pluag li ko ne. Peb sib tw mus nrog xav txog lub neej nyob teb chaws Nplog nyob naj tsab naj tsoos los yog ua li cas? Koj tseem nco txog koj txiv tus me nees 10 pes tsawg choj, koj tseem xav txog koj txiv nej lub tsev cuaj tug yees thab ntuj ua teb. Tiam no luag sib txeeb hais tias yuav ntev npaum cas kuv thiaj tsis ua hauj lwm lawm. Hnub no kuv nyob li no, tag kis kuv yuav nyob li cas na? Luag ua neej li no lawm na, es koj tseem niaj hnub tuaj zaum saum koj lub conference cem neeg. Yog koj mus rau koj cov me tub me nyuam mas tas pes tsawg tiam los tseem yuav txom nyem. Txom nyem ntxiv ho. Tub Xwm Looj, cov neeg uas tias, xyaum koj, mloog koj, cov neeg uas tias ib lub tsev cuaj tus yees thab no ces tsis paub ua tsev os. Neeg ruam li koj, koj tsuas yog muaj ob peb nyuag dollar nyiaj thaum neeg tsis tau paub ua tsev pam tuag. Nim no koj puas pom neeg tsis pam tuag li nej pam tuag? Thaum ub mas lawv pam 24 yog, nim no luag pam 4 xuab moos lawm xwb na. Koj mus ua tsev pam tuag koj yuav noj dab tsi? Yog tsov tom ruam. Meskas ces tsev pam tuag na, ib xuab moos 60 dos xwb na. Pam 4 xuab moos 200 tawm, koj tsuas ntiav lawv me ntsis pam tuag ib tug no yog koj tsis siv ntev, 2000 3000 xwb hauj lwm tiav lawm na. Es koj tseem muaj tsev pam tuag, koj tseem noj tsev pam tuag, qub dhau. Lub teb dhau, lub ntiaj teb no twb yog Nom Pov mus ua lub tsev cuaj tus yees thab pam tuag. Koj tsis saib lub neej naj cab naj coos yom. Koj txiv tus me nees ntuj, luag tham cov tsheb sport, koj paub luag tham cov tsheb uas nim no tsis noj roj lawm xwb na. Luag tham hais tias xyoo 2022 tom ntej no mus rau no xwb na, iPhone tseem, Apple tseem yog ua ib lub tsheb uas hu ua iCar no yom, es tsis noj roj li na. Ok, luag tseem yuav cov tsheb uas koj mus txog ntawm Walmart ces koj nres tod koj ntsia koj plaj rau ces koj mus lawm xwb ces ib pliag koj los ces tsav pais xwb na, tsis noj roj li na. Es tiam no luag sib tw saib lub ntiaj teb no ti xwb, koj tseem nyob hauv koj lub tsev, koj lub qhov ntxa uas noj ntawv pw ntawv tsw qhuav li. Koj hnov kuv na? Kuv hais tias laj laj tos tau lub tsheb lawv yeej ua lawm tab sis thaum lawv muab sim luam neeg lawv cia li tsum raws yuav lub tsheb uas nyob li kuv yuav tuaj Milwaukee ko ces kuv cia li ntaus koj chaw nyob tsuag ces kuv tso kuv zog peb hnub plaub hnub ces kuv nyob ntawm koj taug kev xwb na yom. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Lawv twb yuav ua lub kom tsis yus tsis tsav ces caw rau ces yus tso yus zog ces yus tsim los txog qhov chaw ntawd xwb no ne. Tiam no tseem tsis tau tau na, rau qhov tias traffic busy dhau na. Tib neeg traffic, tsis tau. Koj paub tiam no technology haib li haib xwb na. Ua Sim Looj, thaum muaj lub luv ntawd yog peb txhua tus tsis li mus saum tsav lauv li lawm, koj zaum hauv ces ntaus chaw nyob tsuag ces yus tso yus zog ib chim tsim los txog xwb yom. Kuv yeej nyiam lub idea ntawd thiab. Tej thaum, tom ntej no mus mas lawv yeej hloov zuj zus li Vauv Sim Looj, nws tsis zoo li uas lub ntiaj teb no thaum ub lawm. Ces tej thaum neeg nyob mas yus tsis muaj tus npau suav tab sis lawv muaj tus npau suav na ces lawv yeej yuav khwv ua zuj zus mus li kom uas ib hnub hloov zuj zus li lawm. Koj saib tej xov tooj peb tham no, ua ntej 1990 los ua ntej li 2000 rau hauv yom, peb tsis tau muaj cell phone txhua tus lawm, zaum no muaj cell phone txhua tus. Thaum ub thaum ub mas kuv yeej pom lawv muaj tab sis kim kim tas kev na puas yog? Koj hu mas them nyiaj li them nyiaj xwb, lawv tsis pub nas this li ces thaum ntej ces lawv pub yus tham xov vas thiv dawb, qhua mus ua los nim no ces unlimited anytime any day li lawm. Ub lawv nyuam qhuav ua mas koj saib weekend rau night xwb mas lawv mam pub dawb. Dhau li mas lawv tsis pub txij xyov xyoo dab tsi los ces sib tw ua ces thaum twg los dawb tag nrho no ces nim no peb thiaj tuaj tau xov tooj cua no uas npaum li no los ib hlis them 30 40 xwb no las yom. Ho thaum ub thaum ub mas them tsis tau, qhov twg koj ib nyuag hu xwb mas ib ob duas li lawm mas hu kiag tej qhov tseem ceeb xwb na yom. Nim no nej cov ua business ko nej puas coj lub niag pager lawm na? Lub pager mas koj muab coj ntawm duav ces pib pib no ces mam nrhiav xov tooj hu na. Peb tsis coj li, peb mus tham xu maim. Mus qhov twg, poj niam mus qhov twg yus xam maj paub tias poj niam nyob qhov twg yus nyob qhov twg, poj niam paub yus nyob qhov twg. Poj niam los lub phone ntawm poj niam tsev, tshuav pes tsawg percent battery los yeej hu tias hais koj poj niam es koj poj niam lub foos roj yuav tas kom nws tshaj hais tias koj hu tsis tau na, npaum li no na, thaj xab mais npaum no na. Ua neej nyob Pov, kuv tseem pom yawg Hmoov Ntuj tso koj, koj lub foos tseem yog lub qheb mus qheb los na, flip flop na. Yawg, kuv yuav xa dab tsi rau koj, Pov Hwm Yej xa kuv mas kuv tseem xa rau koj tus ntxhais thiab na, yog koj mas lav lam tiag tiag li. Koj lub foos twb txais tsis tau Messenger na, txais tsis tau duab li na. Es koj yuav ntse hla los no, yawg, koj mas ruam hla los hauv ntiaj teb no. Koj tseem mus txham txog koj lub cuaj tus yees nthab os, koj txiv tus nees na. Tam sim no peb tham txog cov tsheb, cov tsheb uas koj tsa es nws mus nws thaum los nag ces nws kuam nws, tsis los nag ces nws nres nws. Yog koj lub qhov rooj tsis kaw koj lub tsheb tsis mus li, koj puas haib npaum no na? Ho lub tsheb qhov rooj koj kaw tsis ntom ces lub tsheb tsis mus li, koj qhau mus los tsis qhau li. Es lub tsheb los ib sab ntawm koj ces lawv yeej hais rau koj hais tias, muaj tsheb los ntawm koj ib sab na, koj ceev faj na. Npaum li no na koj tseem mus hais koj txiv tus nees, neb tus nees los ceg tim Nplog teb, tsov tom ruam. Npaum li koj, koj mus qhia Hmoob ua neej. Hmoob qhia neej, peb cov neeg vam meej no twb tsis tau qhia neeg ua neej na. Peb tseem sib twv nrog neeg ua neej xwb na. Yog tsov tom ruam. Koj puas paub tias peb cov no thas xab mais npaum cas? Koj hu xov tooj kiag kuv xwb kuv paub tias koj nyob qhov twg na. Kuv xam maj paub koj lub npe, kuv xam maj paub koj qhov chaw nyob, yog tias koj register koj lub phone thwj toob raws li koj yog neeg ncaj ncees na. Haib npaum no na, yog tsov tom kob huam. Neeg kob huam li koj, koj yuav mus twv peb cov no. Peb cov no mas tsis txawj sib ceg nrog koj, tiam sis technology xwb ces peb yeej tsis txhawj leej twg li no los. Koj paub kuv txawm mus tshawb tau koj lub tsev hais tias koj yuav thaum twg yuav los pes tsawg. Qhov koj npau npau rau kuv ob hnub no yog qhov ntawd xwb na. Puas yog? Koj yuav thaum lub 6 hli vas thib 24, 2002 na, koj yuav 315 txhiab xwb ne. Puas yog ntawd? Kuv twb mus tshawb kiag tau neb daim av uas yuav pem uas koj daim av kub hnyiab na, koj nyuam qhuav yuav los 388 txhiab xwb ne. Twb tsis muaj down payment li, tus payment yog Sophia yam xwb ne, tsis muaj 1 dollar tus Pov Xyooj li ne. Ua cas tej no ces Pov Thawj xwb tiag. Ib hlis no hais tias them 50 phav no yog li cas, them 50 phav tiag tiag los yog 20 phav li Pov Dag hais xwb na? Ib xyoo no ib xyoo them 50 txhiab. Ua 10 xyoo them los? Tsis, lub tsev yog 388 txhiab. Ces ua, tab sis nkawd ua tsawg xyoo them, ua tsawg xyoo them na? Ib xyoo 50 txhiab xwb mas, ces yog plaub xyoo xwb, plaub xyoo tsib xyoo rau xyoo ntawd xwb. Tsov tom koj ua dag, koj mas dag lag los. Ib xyoos 50 txhiab, ces yeej yog xya yim xyoo xwb thiaj cover yuav luag 400 txhiab los yog thiab los ua sim looj. Tsov tom koj ua, koj mas dag tiag tiag li. Koj ua mus ntawd cas yog ho xav tias ib xyoos no yog them tau 50 txhiab no ua sim looj. Koj muab laij los mus yog saum hli no ces 50 txhiab them ib hlis twg yog 4000 lawm. Yog ua li no na, yog nkawd yuav thaum lub 4 hlis, ces lub 6 hli 7 hli yog mus ua xam na, ces yog coj 400 500 tsob no, ces 200 tsob 300 tsob whatever number, ces yog kom neeg tuaj cog ntxiv, ces yog cog yog sau lawv nyiaj, ces cog ces sau qoob thaum lub 11 12 hli ces muag tas lub 3 hli 4 hli ces yog yeej tau 50 txhiab lawm, ces yog muab 50 txhiab mus them, ces lwm xyoo lawv twb rov qab los lawm ces yog twb rov qab ua lawm no mas nws, ces 50 txhiab mas yooj yim rau cov neeg ua xam li nws them no los mas. Tiam sis nws npam ne, nws npam ne. Yog lub tswv yim yog qhov ntawd na puas yog? Nws ua mus txog thaum ntawd ces nws muab lawv lawb tawm, ces tsis tau nyiaj, ces tsis tau nyiaj ces xam tsis zoo, ces tsis tau nyiaj them ces twv pov qhuav li twv pov qhuav xwb ne. Tus neeg ntawm koj mas, kuv qhia nej hais tias sim neej no dag hla los hauv ntiaj teb no tus dev ntawm koj. Rau qhov kuv piav qhia nej na, kuv muaj ntaub ntawv ntawm kuv tes na, hais li no, thaum mus kaw lub 4 hli ntuj vas thib 27 ces nws hu xov tooj rau muam nkawd ya nyob hoom tuaj mus na, ces nws muaj 50 txhiab, nrog rau qhov down payment na. Ces mas nkawd mam tuaj ua ntaub ntawv na. Txog thaum mus kaw ua ntaub ntawv ces nws muaj nws tus qau tuaj xwb ne, nws tsis muaj ib qho dollar nyiaj ne. Ces txog tod ces nkawd txaj muag ne, tshuav nws tus qau xwb ces tsis muaj ib dollar nyiaj ces hais tias, Tub, nyab, neb them es wb mam li muab rau neb. Kaw tsev closing cost phav tawm los nws tsis them, ces 50 phav los nws tsis them, ces xyoo tom qab na, ces nws tias nws ua xas tau nws mam them. Ces 2016 yuav 2017 lub plaub hlis ntuj ces tsis them thiab, tsis muaj nyiaj them thiab. Ces hais tias, Tub thiab nyab, tsis tau li lawm, neb pab them thiab. Ces nkawd poob 50 txhiab thiab ces nkawd poob 100 txhiab lawm na. Niag dev no tsis poob ib dollar li na. Ces txog 2018 ces lub peb hlis ntuj nws thiaj hu kuv na. Txiv ntxawm koj tos me, txiv ntxawm koj tos me, koj tos me, kuv qhov flow tsis nco qab lawm. Ces txog lub peb hlis ntuj nws hu kuv na, nws them tsis tau na. Ces lub plaub hlis ntuj qhov payment 50 txhiab rov qab tuaj lawm, nws them tsis tau nws thiaj hais kom kuv muab 250 txhiab nws mus cash kiag daim av tawm na. Thaum ntawd yog 388, them 100 txhiab lawm ces tshuav 250 no, 280, 288, 288. Ces nws thiaj kom kuv muab 250 txhiab mus them. Ces kuv tsis muab ces nws tsis them tsis tau na, thaum ntawd yog lub peb hlis ntuj nws hu tuaj kuv na. Ces thiaj li muab nws lub tsheb mus ntaus 10 txhiab ces thiaj rov qab mus li Lis Tsheb hais mus reconstruct cov uas payment hais tias ib lub hlis no 10 txhiab 10 txhiab ces tsib lub hlis kom tau 50 txhiab them tas xyoo 2019 mam li them 50 txhiab no los mas. Ces nws muab lub tsheb mus ntaus 10 txhiab xwb, nws poob 10 txhiab lub tsheb. Ces lub hli tom ntej lub tsib hlis nws tsis muaj nyiaj tuaj 10 txhiab lawm, ces kuv tswv thiaj txeeb lub tsev. Ces lub rau hli nws thiaj li tsis muaj nyiaj thiab ces Muas nkawd thiaj li hais kom nws tsiv, rau qhov muab lub tsev pov rov qab rau tus tswv, kom nws ntsaig nra lub rau hli kom tas. Ces nws ntsaig nra lub rau hli tas ces nws chim siab rau qhov nws muab lub tsev tsoo piam tas ces lub xya hli vas thib plaub ces nws tsuam taws hlawv kiag, tsov tom ua npog, ces tsov tom npog. Koj mas tsis tuag zaum no mas tsis muaj ntuj, tsis muaj Yawm Saub, tsis muaj Vajtswv no. Yog koj tuag zaum no no mas kwv tij neej tsa, muaj Yawm Saub muaj Vajtswv, ntuj muaj qhov muag no, meej nkaus no na. Luag muaj av, luag yuav tsev yuav av rau yus tib si es yus ua tsis tau ces yus tub nkeeg doog no yog. Ua neej nyob, kuv hais rau nej hais tias, leej npam ne, koj muaj tsib lub rooj vag, koj ua tsis tau ib xyoos noj, puas npam mas? Muaj 20 acre av, muaj fais fab, muaj tsev, muaj nkej, tsib lub qhov rooj, es ua tsis tau noj ces puas npam mas? Npam lawm. Luag tej twb tsis muaj li ko, luag nplua nuj tas li ne. Kuv cov tub, kuv tij laug cov tub mus ua nrad, nim no lawv twb ua tau ne, yuav tau ne, lawv twb tsis, nim no ua li nej hais, luag ua luag noj xab npais, luag cov me nyuam nyob pem no luag xa nyiaj los rau cov me nyuam tawm ntawd. Yawg lub tswv yim mas yawg xav hais tias ib xyoos 50 phav ces easy rau yawg no los mas. Easy rau qhov tias koj muag xa ib xyoos na koj tau 200 tawm txhiab ces muab 50 txhiab them xwb na yom. Ces koj tseem tshuav ntawd ces yawg lub tswv yim, ces yawg thiaj coj cov nrib neeg tuaj ua nrog yawg ces yawg collect nyiaj ces yawg npam ne, yawg muab lawv cov nyiaj, yawg tsis muaj nyiaj ne, yawg muab lawv cov nyiaj uas yawg tso cai lawv tuaj ua no coj mus ua yawg cov xwb ces yawg mus tsis muaj nyiaj ces yawg mus yuav chiv tom Home Depot los xwb ces yawg cov xa luaj yawg nce, yawg tus qau nce twb tsis nto. Yawg cov paj xa tsis luaj yawg tus noov. Ces yog li no ces yawg ua tsawg xyoo yawg pluag tsawg xyoo ne. Koj xav tias, yawg mas yog yawg ntse tiag tiag na. Yawg tsis ua li, yawg muab cov teb ntawd xauj xwb. Yawg muab cov teb ntawd xauj ib qho no 25 phav, ib qho 25 phav xwb ces koj xauj rau ob tug los peb tug tswv xwb twb los cover koj cov nuj nqes ib xyoos ib xyoos ntawd lawm na yog. Thiab yus tseem ua thiab na, yus tseem ua thiab. Yog npam na, nws npam rau qhov nws npam es lawv ntxias lawv tuaj de nws cov paj nws tsis them nyiaj rau lawv ne, nws twb coob twb tsis tau nyiaj os. Nws npam los npam na, ces nws tseem muab lub tsev rhuav tag mus ua greenhouse yom, los tuaj pwm tag, nas tom fav los muab noj tag, ua neej nyob mas. Ua neej nyob cas yawg tsis txawj li ntawd, yawg mus cem Nyiaj Pov ua luaj, hais tias Nyiaj Pov cov xa txij li dab tsi no ne, cem. Leej twg hais koj hais tias koj mus yuav chiv tom Home Depot los no yawg? Sim neej no Home Depot mas nws tsuas yog basic xwb na. Neeg pluag ces lawv cov uas lawv tuaj nrog yawg ua, ces lawv paub ua lawv cov xa zoo ces yawg khib ne, ces yawg thiaj muab lawv laij mus, ces kom lawv khiav mus tsev yawg yuav tau lawv cov xa. Ces lawv hu tas npluaj ces thaum tas npluaj tuaj ces muab txiav du lug. Niam ntsej muag koj huam no na, ob tug npawg Hmoob Vaj hu tas npluaj ces lawv tuaj muab txiav tas. Ces nej puas hnov thaum Nom Tub Yias Lis, nws ua li ntawd Nom Tub Yias Lis nws khiav lawm ces Nom Tub Yias Lis lawv hu rau tas npluaj ces lawv tuaj muab txiav tas. Thaum li ntawd thaum uas Keej na, Keej muab Keej cov txiav tas, Keej cov mas zoo heev na. Ces nws xav tias nws yuav tau noj ces Keej muab txiav tas, ces nws mus nws thiaj tsa suab los quaj rau Muas nkawd tias Keej mas siab phem heev, nws muab nws cov xa ntov tas lawm. Muas thiaj hais tias nws ntov koj li los nws ntov nws li, nws ntov nws li xwb no ne. Ces dhau li ntawd, ces muaj neeg mus tiv ib daim xais nram kev hais tias koj cog xa illegal, Sheriff Department yuav tuaj kuaj, muaj 5 hnub rau koj tuaj kuaj, ces nws mus hov txuas muab ntov tas li cov na yog. Xyoo ntawd mas nws mus hais niam Nom Pov mus nrhiav tau ib co uas yub mas zoo heev os. Xyoo ntawd mas xyoo yuav tau noj no mas, tiam sis npam ne, ces lawv nyuam qhuav tiv daim nws xais dag xwb ces nws hov txuas muab ntov tag. Ces nws muab ntov tag ces nws mam hu sheriff, ces sheriff tias peb tsis paub dab tsi lawm. Ces lawv mam tuaj kuaj na, koj mas zoo heev, good citizen, rau qhov neeg tuaj cog xa illegal rau koj thaj teb es koj tseem muab ntov tag no mas koj mas good job. Ua neej nyob yus puas npam mas, yus saib ntsoov yus cov xa es ib hnub dhau ib hnub es yus ywg dej yus tu rau na, thaum kawg yus mus luaj txuas txuas luaj du lug. Yog npam loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no na. Koj ces no xwb ces koj tsim tuaj, yus nto yus ruam na, yus mus tsim rau luag dab tsi, ces nws thiaj tsis tau nyiaj mus them lawm. Koj puas hnov txiv ntxawm Muas nkawd hais, xyoo no nws tias tub thiab nyab xyoo no mas tau nyiaj xwb xwb lauj, rau qhov tias tas mas zoo heev na. Tso kiag thaum ntawd xwb, dab kooj muab noj tas, nas tom fav muab tso tas, pab, nws hais tias tub, tas tuag tag li lawm tsis tau nyiaj li, them tsis tau li thiab ne. Tej no mas yog kev npam kev khaum, vij sub vij sw uas nws muaj es rau nws niam thiab. Tej ntawd na yog es nws niam foom nws hais tias kom nws pluag, nws niam tuag 3 xyoo kom nws pluag ne, pluag kiag los li ne. Puas khib koj? No koj. Kuv nug koj kwv hais tias koj xav li cas na? Qhov av es yus twb hais rau luag hais tias yus muaj 50 phav nyiaj coj mus down payment ne, txog thaum ua ntaub ntawv ho muab tsis tau nyiaj no, koj kwv koj xav li cas? Tus dev dag ntawm no mas nws yeej paub na, cov Muas nkawd muaj nyiaj. Ces txog thaum ntawd ces nws cia li hais tias, tub, muaj tsis txawm peem na, es neb muab rau na. 5 phav uas down payment, 50 phav down payment los nws tsis muaj ces nkawd ntshai txaj muag ces nkawd cia li sau ib daim tshee rau tus tswv ntawd na, thiab nkawd thiaj muab uas 4500 coj los them qhov uas closing cost na, es nws mam muab ces tav no nws twb tsis tau muab ne, nws dev no ne, nws niam dag ces nws muab. Kuv tus kheej mas kuv xav li no, piv xam yog kuv, yog kuv mas kuv txom txom nyem ne kuv yeej hais tias, tub thiab nyab neb yeej hlub kuv kawg, tab sis tam sim no tshuav ob lub qhov muag nkaus xwb, saib nej puas pab tau no, nej pab tau ces nej pab yuav daim teb no nej pab them rau kuv es Kuv ua cov khoom hauv ces yog hais tias kuv ua tau na ces kuv mam them rov qab rau neb, yog kuv npav mus npaum li no kuv ua tsis tau ces rov qab muab neb daim teb rau neb na, yog luag txaus siab luag mam ua rau yus mas. Qhov no ntshai zoo dua, ho yus mus dag tias kuv twb muaj 50 txhiab lawm neb tuaj mus muab payment daus txog thaum ntawd muab tsis tau nyiaj no mas. Kuv tsis paub tus neeg ntawd tab sis kuv tus, kuv tsis muaj ntsej muag los kuv ua tsis tau li ntawd na me kwv na. Tij laug Tooj Sua, tus no mas ntsej muag dev, koj puas paub tias ntsej muag dev na? Yus mus kaw tsev es yus twb hais tias yus muaj 50 txhiab down payment hu mam tuaj mus, luag tuaj mus txog thaum kawg coj tus qau mus tom chaw kaw tsev xwb na. Hais koj na, koj mus tsis zoo na. Koj tsis mus hu txiv ntxawm Muas nkawd tuaj tham ne, puas yog li kuv hais mas? Yeej yog li ntawd mas, wb sib tham hais tias yog yus ua li ntawd no ces tsis zoo, mas zoo mas yus txhob ua, yus txom nyem ces txom nyem ncaj ncees lub siab dawb paug thiab lim hiam no na. Tus dev no mas nws lub siab dev, nws lub siab lim hiam ces lim hiam li no los mas. Siab dev coj li dev, tsuas muag plias ua li dev no mas. Tus dev no mas thaum kawg nws tseem hais tias nws muab 200 txhiab thiab no lauj. Cov neeg hais tias muab 200 txhiab no muab nws lawm vim nws tias them nyiaj ntsuab xwb lawm. Yog koj muab 200 txhiab no, koj tseem yuav nij nkawd na. Koj yuav mus txooj kum dag tsis muaj ib tug neeg nyiam. Tej no ces tham koj kwv tias tham no ces cov neeg paub qab hau twb paub tias neeg dag ne. Cov neeg tsis paub qab hau tseem hais lus ua thaum tiam rau Fab Kis thiaj ntseeg nws no. Mas teb rau koj kwv niaj hnub no qhov uas cov neeg cov hlwb no yog ib co cov hlwb ua thaum tiam rau Fab Kis. Ho peb tias 21 no ces peb mloog zoj tham tus ntu lus ces peb tias 100 percent dag thiab tsis muaj tseeb li ntawd no na. Es kuv txuas lus no rau koj xwb ua tsaug no kwv. Koj muab xav na, yawg muaj 200 txhiab, yawg hais tias yawg muaj 200 txhiab, yawg cov uas nrog yawg tod na, nug yawg hais tias ua li 200 txhiab koj puas muaj receipt, yawg hais tias tsis muaj receipt cia li muab nyiaj ntsuab. Nej puas ntseeg mas ib tug tib neeg muab 200 txhiab? Yog 200 txhiab muab na tus tswv tsis tau tham tau 200 txhiab na me kwv na. Koj tsis muaj lag luam es koj cia li nqa 10 txhiab nyiaj deposit ces npeej khuav seem koj kiag no na. Zoo li ntawd na tsis tau tham tau qhov ntau ntau. Ho yog cov ua hauj lwm li peb cov no lawm es yus npeej yeej paub tias nej nyob lub lav no nej muaj ntau hom income li no no ces txij 5 txhiab 6 txhiab koj nqa mus deposit ib zaug lossis peb li mas feem ntau mas yog peb ua laj ua kam ces peb cia li deposit rau peb tus account peb mus rho xwb ces npeej tsis nug yus li os. Es nyob nyob koj lam nqa nyiaj no mus tso tod ces npeej nug koj no no. Es yuav mus ntseeg ib tug neeg tias niam muaj 250 txhiab cash sim neej leej twg lub neej nyob lub teb chaws no na kwv ntawd. Hais tau tias nyob li yam li kuv tuaj nram koj na es kuv tias kwv ntxawg kuv xav yuav koj lub tsev na yom. Es tus tij laug koj yuav koj luv kuv luv npaum no rau koj na kuv ces kuv hu kom npeej transfer rau koj tus account xwb. Es peb ua li no thiab na, peb tsis tham txog dab tsi li ntawd na, lub teb chaws no luag cas nug koj li ntawd no na kwv ntxawg na. Thaum peb yuav tsheb los peb yeej hais tib yam, hais haum lub nqi tsheb lawm ces tsuas tias kuv mam hu kom npeej ntiav nyiaj tuaj rau nej lub npeej no, tus account no xwb no, luag ua li ntawd xwb ces sawv daws los ces caij tsheb los tsev xwb na. Es mus tham cov lus ntawd ces twb paub tias neeg dag, neeg tsis tsim txiaj, neeg tsis muaj ne. Zoo li ntawd mas cov neeg tham cov lus ntawd ces tib co nyob rau tiam rau Fab Kis thaum ub txhob mloog cov lus ntawd na. Peb tsuas mloog tiam tshiab lub neej tshiab nyob teb chaws no xwb na. Tham li ntawd xwb tso rov qab rau koj. Ua neej nyob, yog tias kuv ua neej txom nyem mas kuv ua li kuv hais no xwb os, ces nws hlub kuv ces ua li ntawd xwb. Ces kuv tsuas tias kuv ua npaum li no xyoo, yog tsis tau rau koj ces daim teb txhawm tso rov qab rau koj, kuv yeej ua tsis tau lawm. Li no xwb mas thiaj ncaj, yog cov hauj lwm tsis pab. Es kuv tham rau koj tias tej txhua txhua yam yog hais ntawd tsis muaj tseeb na. Ces tham peb tej yuam kev tas. Tso rau koj kwv ntxawg. Koj muaj 200 txhiab nyiaj, ces tus tswv yeej tsis foreclose koj lub tsev na, rau qhov hais tias koj twb them more than half lawm. Tus tswv yeej muaj common sense kawg, hais tias yog koj them tsis tau 50 txhiab lawm no, ok, muab luv 5 txhiab, ib hlis 5 txhiab, lossis muab luv es ua ib xyoo 25 txhiab, tas ib ua 50 txhiab, luag yeej common sense kawg. Koj twb spend more than a half qhov them rau lawm na, koj yuav mus dag ua neej nyob, koj lub tsev nyuam qhuav yog 388, koj hais 460 txhiab tau li cas na? Leej twg muag insurance rau koj es nyob pem roob es koj yuav los 300 es koj mus yuav insurance 400 na, nws tsov tom ruam. Koj npab pom, koj vwm pom. Dhau li ntawd, koj lub tsev koj yuav los 315 txhiab thaum 2024 2002 na, es koj mus hais tias 600 txhiab tau li cas na? 600 txhiab ntawd ces thaum nkawd yuav daim av 150 txhiab los combine nrog daim lub tsev tshawj thiab qhov av ntawd, nkawd mam muab tiv muag 600 txhiab lawm. Es koj cia li mus muab nkawd qhov av los ua koj qhov thiab. Es yog 600 txhiab nkawd tiv no ces yog koj li. Dab os dab, dev os dev, koj twb tsis yog neeg li, koj mas tab meeg tub sab li, ntshaw luag tug tiag tiag. Ua neej yog ntshaw luag tug npaum koj, rau siab mus khwv me, koj mus tej hnub tuaj cem neeg dab tsi mas. Mus ua ID kom tau es mus hauj lwm me. Tiam sis hais rau koj lig heev rau koj, qaib qua ntxov koj sawv lig ces nim no ces koj yuav ntsiag luag noj luag haus. Ua neej nyob koj tus lej tawm 1 lab tau li cas na, koj lub tsheb 35 txhiab xwb na. Kuv nrog kiag kuv tus dealer tham koj lub tsheb npe, xyoo, lub sij hawm ntawd muag li cas na. 33 txhiab mus rau 35 txhiab xwb na, tsis tshaj li na. Ua li cas koj yuav mus dag tag npaum li? Ua neej nyob na, koj mus dag tias 74 txhiab. Hu, yawg dab, lub sij hawm 2005 ntawd puas muaj lub tsheb 74 txhiab Chevrolet Suburban mas? Lub sij hawm ntawd Mercedes, BMW twb tsis txog 40 txhiab na, niag tsov tom koj huam dag. Ua neej nyob mas yog koj hais li peb tsis nyob Amelikas kiag. Koj puas paub peb cov no mas ntse lag lo na, hais txog track record na. Koj puas paub peb muaj phooj muaj ywg na? Koj hais kiag koj lub tsheb xwb, kuv tus neighbor yog ib tug car dealer nyob kiag ntawm kuv ib sab na. Kuv hais tias sir, check lub tsheb no, npe hu li no, xyoo no, thaum lub sij hawm no, tus nqe pes tsawg, luag hais kiag tias yog very good shape, nyob ntawm qhov location between 33 txhiab txog 35 txhiab na, tsis dhau li na. Niag tsov tom tub sab, koj niag mus dag hais tias koj lub tsheb 74 txhiab, lub sij hawm ko leej twg muaj lub tsheb 74 txhiab na? Xyoo ko mas yog tab tom vaj tse tab tom yuav poob nqe thiab, tsheb mas haj yam poob nqe, tsov tom koj huam neeg dag. Koj dag neeg ruam tiam sis koj dag peb cov ntse mas dag tsis tau li. Peb cov no mas tos koj mus nrhiav ub nrhiav no los nrhiav tsis tau li. Nrhiav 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 thaum kawg tseem yog falsified information thiab. Kuv muag yeeb 90 es 88 kuv nyob Thaib teb es kuv muag yeeb tim Amelikas no thiab. Yog cas koj yuav pw ntxov sawv lig es yuav mus dag tab meeg dag. Lub sij hawm 88 kuv tseem ncaw peb fum tim Vib Nais. Sis Looj, Sis Looj, koj qhia rau Pov hais tias lub tsheb uas lawv muab txawb rau tib neeg saib hauv ua example nyob rau hauv dealer, lub tsheb ntawd lawv tiv npe hu ua li cas no kom Pov paub saib. Yog lawm, ua neej nyob koj mus dag tsis dag li. Lub tsheb ntawd lawv hu ua demo no na. Nws yog ib lub tsheb ua tua yaaj xwb na, lub tsheb ntawd na. Lawv tsis muaj yus na. Kom nej peb ntseeg Nom Pov thiab mas, nej Nom Pov nws nyob teb chaws Nplog nws twb dag nej ntseeg ne. Nws txiv mas yog tus lov ceg los tshem yog tus yuav mus tu plaub tu ntug, nws txiv caij cov 25 choj nyob peb teb chaws thiab nyob cuaj tug yees thaj, txhov tom nws nyob peb teb chaws nws txoov yig ceg tawv ntawd yuav lam muaj ib tug neeg caij. Es nws twb ntseeg nws qhov no ces nws qhuas dag hais tias nws muaj lub thaj av los nws yuav tau ntseeg thiab, nej ntseeg puas tham xwb. Ib tug neeg nyob Nplog teb es zoo xws neeg yawg muaj ib cov laus muaj ua los hais sib teb yeeb mas los thiaj ua tau ib xyoos los tau kaum tawm choj yeeb mas thiaj tau li plaub tsib choj nyiaj as. Qas niag ntau tooj ntau hlau tau cov nyuag ncas xwb, ib xyoo no nim khwv tau 10 choj no es nej twb ntseeg ces luag kuj dag nej los as, nej tiag tiag mas yeej tim nej thiab. Cas koj yuav hais txog lub poj maim lauj? Nej nyob, nws txoob niam ntawd mas yog tseem yuav tau peb cov thav ntsuam uas thav kab mom 2019 20 no thiab mas nws yuav hais tias 100 txhiab no thiab. Nws nyob Nplog teb, nws txom nyem li txom nyem na, nws thiab nws txiv nws quav yeeb es yog quav yeeb tseem khwv tau tsib rau choj mas nej ntseeg nws ces nws thiaj li tuaj mus dag qhov hais tias nej pab ib phav mas yog 10 phav, pab 10 phav mas 20 phav, muaj kaum nyuag phav los 100 phav no nws thiaj dag nej yuav lub tsheb qub qub los dag tias tsheb xya yim caum phav rau nej, nej ntseeg puag thaum nyob Nplog teb, nws pluag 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 nws dag nej twb ntseeg ces nws xav tias nej tseem lub hlwb yog lub qub no, nej lub computer tsis qhia ces thiaj dag nej mas nej txhob tu siab thiab. Nyob Nplog teb twb paub cov laus. Nej hais tias yog nyob teb chaws Nplog ces nws rab qau tsis tau pim ntsws kiag, kawg mus ua thab ham looj ceeb txhua tuaj kav thiab mos nruab noj lawm no mas tuaj teb chaws no. Tij laug, yog muaj koj lub thav nram, yog 50 txhiab 60 txhiab no yog hais tias 120 txhiab, limited edition. Nws hais cuag nkaus li uas peb tsis tau yuav rau tsheb, hais cuag nkaus li peb tsis tau caij rau tsheb ob phav nees nkaum no, 45 phav xwb. Yog T O D ces thiaj yog 60 phav xwb mas nws hais tias 120 phav li koj hais tias kwv tij. Nws nyob nws twb dag nej hais tias nws niam muaj cov nkoj mas 30 phav. Peb nyob Fresno peb twb tsis pom nws cab lub nkoj twb twb plab yaig tsawv. Nyob tim lub tshawj hib thib nyob lub niag hoob nab es mus mas koj tsis ua cas, koj tso quav los koj thiab nws tso quav los nyob ntawd xwb. Nws niam qhuav muaj me tsheb uas pem chaw pem roob niam muaj nkoj no peb twb paub, nej peb ntseeg ntseeg thiab ne. Nws tsov tom ntawd niam muaj ib lub nkoj qhov twg niam muaj cov tshawj mus, cov Hummer nyob qhov twg, ntshe nws Hummer ntaus taub hau, hais tsis tau. Nws mas dag li dag nej peb ntseeg ne, ces nws xav tias nej, ntshe nej tsis paub nws lub siab nws thiaj dag li ntawd. Peb paub kawg nws tsov tom plawg na. Nws niam muaj ib lub nkoj, niam muaj lub tsheb four wheel mus nce roob qhov twg, twb tus nyuag plab zam zis xwb. Li cas los kuv tsis hais li los mas yog nyob teb chaws Nplog ces rab qau tsis tau pim ntsws lawm kawg tsaub tsaub nws niam tuag ces kawg mus ua thab ham looj ceeb rau mos nruab noj no xwb mas kwv tij. Nyob tid ziag no nej ntsia cov tub nyob Nplog teb tseem dai tuag tag zog, txawm yog niam txiv quav yeeb tsis muaj nyiaj them nyab cia luag tsis pub luag tej ntxhais yuav thiaj mus tuag ne. Tus ntsej muag no nyob tid ces qau tsis tau pim ntsws. Ces nej tham laij thiaj tham muaj muaj ceem saum ko no kuv zaum caw vas mloog xwb. Kuv nyob no thiab mas, koj tsa nyob hoom tuaj txog lawm tham, koj twb tsis ntuas Nom Pov li ne. Kuv ntuas tsis laib ne. Peb ntuas thaum txoj cai ne. Kuv mas kuv ua raws raws kuv txoj cai xwb os. Kuv mas thaum twg nej tham nej tias nej pais tua ib tug neeg tua ib pab neeg no ces qhov no yog kuv txoj hauj lwm xwb mog. Puas tas kuv tsis paub cas nej muab kuv nplaj tas li thiab. Tsis yog, conference nplaj xwb tij laug, tsis muaj neeg nplaj. Yog rau qhov kuv siv kuv lub no tuaj los nplaj, kuv tuaj kuv ib lub los nplaj no kuv, I don't know. Kuv tuaj mloog xwb cas tam sim muab kuv nplaj thiab ne, kuv tseem yws yws thaum nkiag tswb tuaj na. Ok, nyob zoo os. Ok, hais txog qhov nplaj ntawm koj mas tsis nplaj na, tab sis thaum twg lub conference nws update na, koj ntaus tuaj lub sij hawm nws update lawm no ces nws yuav tau nplaj koj tsis pub koj nkag los no na. Es tsawg tus tub nyob hauv no lawm ces tsawg tus tham tau xwb no na. Es tham li ntawd rau koj, peb cov ib txwm khiav conference no mas peb paub tus system no zoo heev li os. Ok, es yog ntawd ces koj laib tos li uas 30 nas this mus rau 20 nas this koj rov qab tuaj ces laib lawm no. Tsis puas tas kuv ntaus tuaj tias nplaj no tias chim no kuv rov qab tuaj no ho laib lawm no tias puas tas kuv twb hu rau nkiag tswb hais tias cas kuv tuaj tawm tsam nej cas ho muab kuv nplaj tawm thiab cas yuav nkhaus kuv lub no mos. Rau qhov hais tias koj tsis tau paub txog kev cai xwb ne, ces qhia koj hais tias tuaj tawm tsam kuv. Tus kwv tij, kuv lub twb tuaj nplaj ib yam. Koj tos li 23 nas this koj rov qab tuaj ces lawv qhib mas. Yeej yog li phoj ntawd. Peb cov uas ib txwm uas sib conference no thiab peb ib txwm yog cov tswv ntau ntau lub los conference los mas peb thiaj li uas paub qhov no zoo na. Nej nco ntsoov hais tias yog lawv nploj lawm no ces nej ntaus 100 zaus los yeej nploj na, tab sis nej muab lwm lub xov tooj ntaus ces tsis nploj lawm. Tiam sis yog hais tias lub conference nws update lawm no ces tsis hais leej twg li na, ntaus tuaj ces txawm yog tus tswv kiag los yeej nploj tib yam nkaus na. Hais rau nej li ntawd, es thaum twg lawv update tag ces nws mam li rov qab ua qhib os. Koj yog, koj yog, yog hais li no kom sawv daws paub xwb. Koj tuaj nkag, yog lawv nploj ces koj tos ib chim, li 18 nas this 20 nas this koj ab nkag ces tau laib mas. Kuv tsis paub na, thawj npaj kuv tuaj ces muab kuv nplaj ko ces kuv tseem yws yws tias o, nyuag kwv tij Nkias Tswb no nyuam qhuav tuaj kiag saud xwb tsis muab kuv nplaj thiab ne, yog ua cas ne no mos.